Vai, sta registrando No boarding di api satane Sì, Lele? Sì, sì Vediamo un po' se funziona Vado qua, lo lascio aperto Sì Non c'è se ne riesci Seguiteci, facciamo il giro del palazzo Quella mettiamo su YouTube dopo Vai, vado davanti Ci sei, Lele? Vado Prova Vai Cosa ti spero, ma Vecchio E' troppo fine E' troppo fine Sicca troia E' troppo fine E' troppo più diretto Sì E' troppo fine Bravo, ti ho tagliato lì Ti tagliato Legalo solo alla barra Allora Eh? Legalo solo alla barra Ti ho tagliato la barra Mi chiede che c'è il rame Sì Non riesco a guidare con le fila con i scarponi Che ne fai lì? Allora c'è un po' un po' più dì Un po' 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 dì Raffi Pondalo in retromarcia Eh, adesso trovo eh Ahah Vede Ciao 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 Ciao, Gioan Ciao piano, piano, vedi vai, vai, vai vai, vai, vai ehi, fissa ehi, fissa ho fatto col trattore di sci col trattore di sci un vent'anni fa e la corda lunga bene, basta